Gasa iti biag. Hello, Mami. Apay nga itala nga sinong batam ti awag ko, Mika. Pasensyakan, Mami. Nagsyawarak namin itay. Wan gayam, inton umay abulan. Dita lugar tayon, ti pagnaedak. Kasano nga ti trabahom dita Manila? Ada ti nagaplayak apag trabahuak dita lugar tayo, Mami. Sa maysa, nasaysaya at matlaang no dita lugar tayo ti pagtrabahuak. Tapno sa anak kun amaya tayo kada kayo kani Daddy. Ay, anya nga ro ti maaramidak no kasta ti kayat mo. Kasla saan kayo matataragsak, Mami? Agpanunot ka ana imbag sakbay nga agdesisyon ka. Sayang mat ti karir mo dita Manila. Mami, idi pa ila napalabas at tawon a planong ti agikat iti sigod a pagtratrabahuak. Kadita, tada kumpanya amayat ang mga lakanyak. Saan ko nasayangan ti gundaway ang makapagtrabaho ak dita lugar tayo, Mami? Ay, natangken na talaga ti ulo ni Mika. Apay anay bagam ti kasta, solidad bakit? Nasaya atan ti taray ti karir na iti Manila sa ita agawid kit din diti lugar tayo. Nasaysaya at mutlaeng no dito'y lugar tayo ti pagtrabahuan ni Mika nga anak ta, solidad. At least, saanan amaya dayo kadata? Anyan tulangan ti pagbanagan na. No dito'y ti pagtrabahuan na. Tika di karir ti anak ta, ti pudno ang makagapo? No apay adi mo kayat nga agawid dito'y lugar tayo? Wenno at dapay sabali ang makagapo. Amangan mat no mabuteng ka nga agsabat manen ti dalanda kini Dexter nga ex na. Ay sumardeng ka, Juan. Tilaang pagsayatan ni Mika nga anak ta ti pampanunutag. Amom bakit? Sana rumbang agbalin ka alapad iti ayan-ayat ti dua a tao. Panagkunam kadikat agbalin na doktor ni Mika no intuloy natin nakirelasyon ka ni Dexter driver laeng. Uray no driver laeng ni Dexter. Dakkel ti bilib ko kenkwa na bakit. Ngamin, amuna ti responsibilidad na. Nalipatam ka din nga isuti ng paadal iti kabsat na? Ay no sana nagsakripisyo ni Dexter. Amangan no sana nakaturpos ni Jonathan na kabsat na. Awan bibiyang ko. Basta siyak, diyak kayat da a Dexter para iti anak ta. Nakamisuot ka, Matmika. Asino ti kinasarita may ti cellphone mo, aya? Ni Mami, Rosie. Anya timbagan ni Auntie Solidad kan ka? Di na kayat nga gikatak iti trabaho diti Manila. Anya? Apay kumasaan? Diyak manam mo? Di na pa'y kayat? Tapno saan kan amaya dayo kan kuana? Isomati ko na kankwana. Kaslasaan latamat at naragsak. Pito atawang na nasanak ang nagawawid iti lugar tayo. Amangan mo't numabuting laeng, agkita kayo manin ka ni Dexter nga ex mo. Saan ka diya nagiti dadakkel mo ti makagapo? No apay anak break kayo idi ka ni Dexter? Nakaltibasol ko ka ni Dexter. Pagbababawiyak, asaan ko nga inlaban ti ayan-ayat mi adwa. Saludsudin ka man, Mika. No bilang ta single pay laang ni Dexter. Makisinublan ka kadikan kwa na? Awanin ti komunikasyon mi ka ni Dexter. Nabayag mo tin apanawan nga awan ti damag ko maipapankan kwa na. Nga maging gaita. Isulat ta ti ipit-pitik ti pusok. Anya nga iti pagluganan ta, Rosie. Ado mo ti kargata. Panagkunak, nasaysaya at no agtaksita langan. Mabalin mat. Umanay nga ta dagiti gamit ta no may salaang ataksi ti pagluganan ta? Panagkunak at saan? Kasano nga rodaytan? Sagay sa talangan iti pagluganan. No okay lang kan ka. Sige, mayata. Agpara ka nga rudan iti pagluganam. Tauray umunakan, Mika. Medyo adayo pa'y ngamin ti balayo, ngamin ti balay mi. Okay, hagan anat ka, Rosie. Agtext kan to. Apaman ang makadanon kay iti balayo, okay? Wan, Mika. Oray si ka. E-text mo kanya, no anya ti plate number ti taxi a pagluganam. Tapno amok mata. Kumusta ti biyahem, Mika anak ko?
Nabannog ako na daddy. Okay lang kanyak. Tinapatag kat nakaawid ako dito lugar tayo. Mami, okay ka lang ka di? Kwa. Itay pa lang, adi kay matagtagari, mami. Huwag nga rod, sulidad bakit? Kasarita mo ti anak mo Saan ka kadi mailiw kan kwa na? Pasensyakan, Mika anak ko. Adalaang naunag apang panunutak. Mika, anya ti kahit mo nga inuman, tayalaan ka. Saan yung daddy? Okay at laang. Kasladyak madan makita ti babaunan tayo diti balay. Pinapanaw ko idan. Kasanomat ngamin Kasla dida mo ti aramidan da. Asino nga ro ti agdalos? Agluto, aglaba diti balay. No pinapanaw mo ida, mami. Ore awan babaw na no kas kadakwada matlaeng asadot. Daddy, adaman sa lutsodak. Anya dayta, Mika anak. Ada nga tapay da Dexter iti sigod a pagnana idanda? Wano, imakardan. Sanda nga imakar. Kinapudno na, binayadan dan ti daga anakay patakderan ti balayda. Sana nakalapaw ti balayda ita. Simintadon. Nakaturpos ngaminan ni Jonathan. Ay, wow! Naimbag man, Daddy? Saan mo ka diya sa ludsuden o single pa ilang ni Dexter? Apay ko ma. Uray saan mo sa ludsuden, ibagaklatakan ka. Single pa ilang ni Dexter nga ginggayta. Sipod pimanaw ka, saan mo na nakirelasyon iti sabali? But no, Daddy? Wen, iso mabalin pa'y, Mika anak ko. Sarong karam no makainanaka. Mika! Mika! Sa dino ti ayan mo! Rimwar ni Mika, solidad. Anya? Apay ka di aya? Sa dino tinapanan na. Mapan na sarong karan ti gayem na. Ay una yan. Apay, apinalubos sa marimwar ni Mika? Agpampanunod ka kadi? Saanan nga ubing ti anak ta, bakit? Ha? Ulitak manan, saanan nga ubing ni Mika nga anak ta? Amunan ti aramidan na. Manang Mika? Jonathan. Kunakon kat, sikat ti masalaw ko iti dalan. Kaano pa ang nagawid ka, Manang? Di martes laang ading ko. Sa dino nga iti papanam, Manang. Mapana ko maitayan nyo. Kaya't ko ang makita ni Manong mo. No, okay laang. Nabayag namin na saan kami anak sarita. Day talaang gaya, Manang. Okay lang. Ada ni Manong Dexter iti balay. Agin ina na. Agdiretso kalatan ni Jay. Sumaruno akto. At dalang mapan ko gatangan iti tersena. Mika, anya ti aramidam dito'y balay? Kumusta kan, Dexter? Okay aklang. Agtugaw ka. Agyaman Kaano pa ang nagawid ka? Idi la martes. Kastagayam. Uwan gayam. Nagluto ak iti paborito masiniga nga baboy. Nakababain mat, Mika? Siga di man. Okay lang kanyak. Para kan ka talaga dayta. Agyaman ak no kasta, Mika. Agyaman ak tanalagip nakpay. Agyaman iti oras mo, Dexter. Pasensya ka no nadisturbo ka, ha? Okay lang, Mika. Agawit ak nga roden. Mabit lang. Apay? Kaya't ko kumamaamuan, no. No, anya? Kaya't ko amamuan, no adda kayan ayat mo ita. When no, amangan mat no nakiasawa kan. Saan pay? Single ak pay lang aging ka ita. No kasta, mabalin ka diti agdaton manen kan ka, Mika? Andakin ka dayta. Agyaman ako na, Mika. Agyaman ak ta nagsubli ka manan. Nabayag apanawan nga inururay ko ti panagsublim dito'y lugar tayo.
Inarakop nakmatan, Dexter. Maragsakan na lang amin. Ay ayaten ka ngaging kaita, Mika. Sa dino tinagapwa, Mika? Dito laang, Mami. Sa dino adita? Ibagam tipod no kanyak. Nagapuak iti ayan na Dexter, Mami. Anya? Di mo ibaga ang makisinubyan ka pa ilang kan kuana? Ay ayatak ni Dexter nga aging gaita, Mami. Saan pa nagayat day tamarikrik na, Mika? Mami, amok. Nga amom nga idi pa'y laang kat ay ayatak ni Dexter. Uray mano atawan pa'y, asaan kami anak kita. Isulat tati ipit-pitik to'y pusok, Mami. Isulat tati ay ayatak. Mangrugi ka manan! Pangaasiyo ko, ma. Tadiyo lapdan, ti ayan ayat mi. Maawatak, no apay ngaging gaita. Kat saan nakakayat ni Mami maparakan ka, Mika. Jak ngamin kabaalan ti agipatakder iti mansyon parakan ka. Jak kabalan nga ited amin akayat mo. Kas kumaita, dito'y laang park tinagdaytanta. Di ka kumagsao iti kasta, Dexter. Okay lang kanyak. No dito'y laang park ti pagdaytan ta. Maan ano ko, ma? Sigurado ka kadimi ka? Wan, di ka madanagan. Saanin ang maulit napasamak iti. Ilaban ko itan ti ayan ayat ta. Kadagiti dadakkel ko. Amangan no. Kabailan ta daytoy, Dexter. Kasanungay, no yadayuda ka manan kanyak. Amangan no pagtrabahuan da kay Manila. Uno saan? Amangan no pag-abroadan da ka. Saan to na mapasamak dayta? Nabatag ka onay kanyak. Kat ita, tanaadaan tamanin iti kundaway amang ituloy iti ayan ayat ta. Saan ko nasayangan pa iti agundaway, Dexter? Saan tan nga ginadayo pa'y? Awanan ka iti bain, Mika. Kalpasan a pinagadal ka. Kastoy ti isubad mo. Huston, Mami. Sana kun nga ubing. Amok no anya ti araramidag. Apay, panagkunam ka di kat maitad ni Dexter ti amin na kayat mo. Panagkunam ka di kat kabaulan na ti mangipatakder iti mansyon na para kan ka. Saan ko akasapulan ti mansyon, Mami? Ni Dexter ti kasapulak iti biyag ko. Ni Dexter lang. No ituloy mo ti makirelasyon kan ko, ana. Si kanto lang ti nakakaasing ang trabaho para iti pamilyayo. Dahil ta kumati panunuto man na imbag. Professional ka. No mabalin lang, katay kumamat padam a professional ti pakikanlay saam. Nasayaat a tao ni Dexter. Kat patsyak nga agbalinton a nasayaat nga asawa kan ama. Kadagiti agbalinton nga anak mi. Ay nabi ka. Diyak ang munuan niya ti impakpakanday ta a Dexter kan ka. Nangag ko dagiti bagbagam iti anak mo itay, Solidad. Bagbagam ni Mika, Juan. Natangka na talaga ti ulo na. Bakit? Saanan nga ubing ni Mika? No ni Dexter ti kayat na apakikalaysan, di mo ko maidalapdan. Nasayat a tao ni Dexter, katam mo kag balinto a nasayaat nga asawa iti anak ta. Diyak kayat amabisinan to ni Mika no bilang laang. Santo ang mapasamak dayta, gaputan nagagat ni Dexter. Kita man, nabalan na sinuportaran ti panagadal ti kabsat na, nga uray no driver laang. Juan. Mapmapanan ti tawen. Di mo ka di kayat makita dagiti agbalinto nga apokom? Kayat ko. Ada ko mamoten apo ko ta, ngagay ay ayam dita paraangan. Nukas tangarod. Di mo lapdan ti ayan-ayat dami ka ken Dexter. Suportaram kit di ida, taday ta ti kasayaatan nga ramidem. Kumusta ti trabaho, Mika? Nasayaat mahit, Mami. Itaman payasan na ka ngayon tulod ni Dexter dito'y balay.
Nadadaol ngamin tilugan nga iman maniho na. Kasta. Wan, mami. Agdiskitar kanupay iti pagpa-repair na. Ay kat, pinabulodam ko man ah. Anya ti ko na, mami? Pinabulodam ko ma iti kwarta. Tapno makapagbiyahe mo ten. Sayang matial daw na. Sayang timatgadan na ko ma. Itaman pa'y amasaknan kayo ka ni Dexter? Saan ka di akagurayo tinobyo? Naka-amiris ako na, Mika. Sana rumbang alapdak ti ayan ayat yu ka ni Dexter. Bayam. Bumawi akto kada kayo adwa. Kumusta ka, Dexter? Nasaya at latamet, Madam Solidad. Di nakawagan iti madam. Nasaysayat no. Mami, kunamlatan kanyak. Manipod ita, mami ti kayat ko ayawag mo kanyak, Dexter. Ngamin, suntumot lang ti awag mo kanyak, nagkalaysa kayon to kan ni Mika. No kasta, okay lang kada kayo? Ngagkalaysa kami kini Mika? Apay kit dinasan. Amo ka responsable ka lalaki. Kat sigurado anasaya aton ti masakbayan ni Mika. No sika, ti pakiasawaan na. Kat pasensyakan kadagiti dakas anay sawsawang ko kan kaiti. Sapay ko mapakawanak, Dexter. Nabayagan napakawan kayo. Ket agyamanak, tamaklon dakon para iti anak yo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat, iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.